Bonjour à tous. Alors nous sommes ici à l'initiative de la Taverne aux Poètes et de la Plume de Cheviré pour rendre hommage à France Passy. France Passy, poète que nous avons bien connu durant de longues années. Auteure de plusieurs recueils de poésie, elle a fait rayonner la poésie en Anjou en participant à de nombreuses associations de poésie comme le Cercle Angevin, la Plume Angevine, la Taverne aux Poètes, et ces dernières années, elle a participé activement à la création de l'association La Plume de Cheviré et à l'animation du label Village en Poésie de Cheviré-le-Rouge, en organisant des récitals, des lectures dans cette nouvelle association. Ses recueils les plus importants, L'Escarpolette, Chemin Musant, La Promesse des Sèves, puis Aimante Rive, sont, ainsi que le disait Jacques Terrien dans la préface de Chemin Musant, une précieuse leçon de vie, des livres de joie, de sagesse et d'amour. Et nous allons donc vous présenter un récital tiré de son dernier livre posthume, Le froid soleil des orangers. L'écriture de France est limpide. Jamais appuyée, elle procédait par touches délicates et s'adressait directement au cœur, au sens et à l'imaginaire du lecteur. Très attachée à la terre, nourricière de son inspiration, elle chantait son jardin, les saisons, la complicité entre l'homme et la nature. Elle nous encourageait à résister aux doutes, aux rêves stériles et à la vaine nostalgie, mais aussi à profiter des petits bonheurs qui passent, à garder l'espoir et confiance en l'avenir. Odile Hervé Bazin, dans la préface de La Promesse des Sèves, saluait son goût profond pour la vie, une vie parfaitement en écho et en harmonie avec la nature. Ce bonheur de vivre qui implique nécessairement la sourde angoisse d'être obligé un jour d'y renoncer. Donc aujourd'hui, la Taverne aux Poètes et la Plume de Cheviré se sont associés pour assembler les textes que vous allez entendre. À la commissure du cœur, coudre bord à bord quelques souvenirs, surfiler la mémoire effrangée et déplier avec soin les pages écornées derrière les paupières fanées. Disputer à l'oubli une vie endormie sous les lèvres enfouies dans les sables du passé et recueillir les mots à vol de paroles livrées en réveillant avec respect la mémoire dénouée de nos aînés. À la commissure du cœur, relire avec eux leur passé. Au cœur d'une nuit, parfois, l'âme d'un violon pleure. Une nostalgie, note bleue, note grise, parfois même une note rouge. Un cri comme un appel, une dérive, une folie. En suspens sur l'instant, il reprend souffle avant de se répandre aux heures inassouvies sur l'impitoyable ville où mûrissent les solitudes égarées, par les rues qu'attirent les ponts de fleuves tristes à mourir, surtout les jours de pluie. Voilà, c'est les deux. Éveillé par la rue qui gémit sa douleur, de voitures tardives, un cri de solitude perce la froide nuit incendiée de la ville. L'entends-tu? La chaussée en pleurs, nichée dans la brume, ouatée de janvier, sabre de rouge mémoire l'écho du béton. La pelle
à main tendue, se perd au ciel glacé dans le piège mortel des rues aux portes closes. T'appelait-il ce soir? Qu'importe le tourment. Un cri parmi les autres est mort d'indifférence, solitaire dans la ville. Ce soir. Quand on a dans le cœur une cigale, une alouette, une aile de corbeau et une vieille chouette. Silence, où vas-tu reposer? Tour à tour, chacun tente sa chance. Quels arbres incendiés, quels mots amis, quels horizons sollicitent leur chant? L'horizon s'arrête-t-il au miracle de leurs ailes? Commence-t-il parmi les déserts, les sarments, les bonheurs, les limites de la poésie? Triomphe-t-il parmi les hommes quand le chemin a souffle d'avenir entre les choses simples dessinées dans la clarté de la mer, du ciel et des jardins d'espoir? Pour la vie, l'horizon est sans limite, mais la mort est obstinée et le silence, un jour, aura sa chance aussi. La douleur pèse au corps, la vie, dehors, s'absente. Le cœur hésite un peu à déchiffrer le livre du sens, messager de la danse du vide, inquiétant l'avenir. Implacable fatigue, écrasant la surface, seul, dedans et libre. Libre et suspendu au lent voyage protégé par la nuit qui guette la fin d'heure cruelle. Demain, peut-être, une chanson, un espoir, un poème descendront se glisser entre les plis blessés d'un jour à peine né et déjà désarmé. Éclairci. Il est des jours déserts où les mots privés de soleil sont la pluie qui court au galop des nuages, sont les lèvres qui pleurent d'avaler trop de larmes. Floraison des plaies de l'âme, les mots nuages, les mots nués, nagent et nagent sur la pluie des lèvres, flux, reflux, fluide saignée, de mots inconsolables, de lèvres inconsolées. Mais la vie un peu fanée résiste alors et déniche un tout petit bonheur dans la fumée partagée d'une tasse de café où s'enroule un sourire. Petit bonheur qui réchauffe la paume chagrine et la tiédeur du cœur où saignent les cendres tatouées de souvenirs. Petit bonheur sourire, accueil d'un regard à l'écoute des mots, qui peu à peu s'apaise, muet en larmes fleurs, en éclaircies d'espoir. La laine a sorti ses aiguilles et la bûche son feu. À toute neige utile, l'appel dort devant la porte. La nuit a des sanglots de chouette et tourne près de la maison, guettant à la dérober un ray de lumière sous la porte refusée aux échos de la nuit. La lampe appelle les ailes closes des mains inertes sur la page. Engluée dans la torpeur des fourrures, la ruche des mots hiberne, privée de soleil et de miel. La robe blanche de la page, au silence à peine audible, attend jusqu'au bout des doigts le réveil d'ombre des mots et rêve de reprendre les rênes de l'attelage, qui tracera sur sa blancheur les sillons d'insectes aux courbes convenues. Le temps, à la rondeur paisible du dos incliné, sur le regard intérieur, gardien des hautes rives,
invités à partager l'indicible. Écriture. Sur le papier buvard, les mots meurent à l'envers. Sur prairie de festins fleuris, de blé mûr, d'une plume close. Premier convive à boire, la pluie des mots qui court sans dessus-dessous, brouillant les pistes d'insomnie, buvant les serments et les ivresses, perdus en pâle cheminement de fourmis. Billets furtifs, mots d'amour, lettres de détresse, toujours, toujours s'impriment les promesses. Papier buvard, mémoire des encres d'autrefois qui vous regardent encore, en ce temps qui sèche dans l'instant d'un courant d'air le caprice des feutres sans larmes. Pire encore, maintenant les mots meurent à l'endroit, avalés par les boulevards des écrans ravageurs, imprimés sans reflet sur des feuilles sans âme. Dommage. Nos mains se souviennent de la douceur un peu rêche que l'on pressait délicatement, de gauche à droite, plusieurs fois, comme pour enfoncer la pensée, la coller, la souligner, la confirmer par ce geste machinal et réfléchi. Aujourd'hui, le vieux buvard retrouvé dans un tiroir, en un clin d'œil, nous parle à l'envers des amours d'autrefois. Avoir joie au jour, à la nuit, au soleil levant, au jardin de pluie, au bouquet de vent. Avoir regard aux choses simples, au vert de la pomme, à l'épaire dentelle, au nid d'hirondelle. Avoir écoute à l'appel du levain, aux échos du piano, au volet qui clame sa colère d'hiver. Avoir éveil aux regards absents, aux mains tremblantes, aux nuits sans sommeil, aux peurs enfantines. Avoir silence, avoir amour, avoir espoir. Alors cette première partie s'intitulait « Les mots meurent à l'envers ». Et nous allons entamer une seconde partie, « Les sentes d'oubli, la mer boit l'horizon ». La lune, ce soir, contemple les souvenirs, qu'a gravé sur la plage le ressac obstiné des lèvres de la mer, une mémoire d'eau, sillons et rides, plis et replis, vagues de sable. La lune, ce soir, s'abreuve au champ clair des reflets, jeux d'eau, ombre et lumière qui bercent la tente des neuves marées. Avec la lune ce soir, un promeneur chemine de pensée en pensée, et sous ses pieds s'impriment des rêves d'artiste que creusera sa gouge en gravure inspirée. Lumière de 800. Peintres, poètes ou sculpteurs, villageois, pêcheurs, baigneurs, marcheurs, surfeurs, hommes cerfs-volants, rêveurs d'Icare, amoureux du vent, tous aiment la lumière de 800. Comme Vermeer à Venise, ou les amis de Corot, de Jules Breton ou de Van Gogh, et même depuis la chanson de Roland, tous
tous ont aimé la lumière de 800. De l'aurore au couchant, ta large baie en cirque capte le soleil. Tes collines semblent flotter, soumises aux caprices de la lumière, se jouant de l'humidité des vapeurs légères, irisées ou nacrées, et gagnent en clarté une telle intensité que l'artiste ou le peintre y trouve extase ou tourment, à perte de sommeil, ensorcelé de ciel. Si l'oiseau prend son aile pour en faire une voile, le bateau prend la voile pour en faire son aile. Le bateau prend la mer et l'oiseau prend le ciel. Et la mer et le ciel envolent loin, mais chantent sur la voile et sur l'aile, comme rêve d'oiseau. Oiseau du grand voyage, oiseau du grand voyage, j'épouserai ton vol, ami des nuages. Pensée tendue, haute traversée, vol sans faille, où mènes-tu? Oiseau du grand voyage, oie, cigogne, hirondelle, j'épouserai ton vol, car me pèsent des semelles de terre, qui n'ont déjà plus d'ailes, et rêvent d'un autre ciel.